Lebitso la Morena Jesu Kriste ha le bokwe he wena moratuwa wa ka le phahamiswe haholo letsatsing lena le letle le entsweng ke morena o le hlakoreng la rona mme morena o re entse hantle ka mehauhelo ya hae le ka tshireletso ya hae wena moratuwa wa ka mme letsatsing lena le letle morena modimo betso re hokahantse le hore kopanya hammoho ka thato ya hae ka ho rata ha hae mme re rata hore ka nnete re lebohe morena modimo haholo moratuwa wa ka letsatsing le letle la kajeno re betse re tlotla re arolelana lentswe la morena modimo hammoho moratuwa wa ka morena modimo o pela rona ka mehla yohle mme o rata hore lokolla boimeng ohle a re kopana le ona mathateng a rona ohle wa re lokolla a re etse ba lokelehang ka lebaka la mohau wa hae le ka lerato la hae ke ka lebaka leo ka letsatsi le le morena modimo a neng a bone bana ba Israele ho tumaela wa bona yaba o ba lata a bantsha sebakeng seo se baneng bana le mathata ho sona taba ena e fetwa thuto ho rona wa modimo ha rate ha re tsamaya hara tlokotsi ha rate ha re tsamaya hara maima mme yena e le modimo rata hore a re fetole a re etse ba lokelehang boteng ba hae le matleng a hae a sa sitweng ke letho baratuwa ba ka modimo yena o ya tshepahala ebile o na le matla ho fetola dintho tsohle o na le matla ho re sireletsa melekong yohle dintweng tsohle tseo re tsamayang ho tsona yena e le modimo o tla re lokisa a re matlafatse ka mohau wa hae le ka kganya ya hae mme ke rata hore he moratuwa wa ka re ke re behe modimo ka pele dinthong tsohle o tla re apesa ka mohau wa hae le ka kganya ya hae moratuwa wa ka re tla hopola hore ka letsatsi le leng ho nona le monna eo a neng a bitsa Josefa eo a nekeng a ba le toro mme toro ya hae ya etsa hore ebe o qabana le bana ba bo haholo ho a ile ba a tloha bana ba mo rekisisa naheng e nngwe naheng ya Egepeta jwalo ka hae ka wa lekana hona sebakeng seo ya ba wa sukudiswa hape ho fihlela a le ka hare ho tronko empana ka letsatsi le leng ya ba morena modimo o kgona ho montsha hona moo ka mokgwa o tshwana na ya ba naha eo a leng ho yona mtate Josefa e welwa ke koduwa haholo ya tlala lefatsheng leo ya ba moo bana ba bo bohle ba ya moo ba o fumana dijo kgante ba tla thola e le yena hona moo ka lebaka leo ya ba etsa hore bana ba bo kaofela ba ye mono bana ba ntate Jakobo ha mmoho le yena e leng yena ya bitswang Israele so e lo re bana ba Israele ba mono ya ba bana ba ntate Josefa bana ba ho ntse ho ata haholo ba letsatsi le ba morena o bohlaha a neng a sa tsebe ditaba tse ntle tseo Josefa a neng a di entse sebakeng seo ya ba o bua le bana ba re batho bana ba Israele ba hebeng ba ata haholo mme a se le ba re imela ka mata ba le ka leqheka lohle hore ebe ba thoshaka ba sebedisa ka thata haholo ke mo ka letsatsi le leng ho wa tswala mohlankana ya bitsang Moshe ya ba holeng ha hae o kgona hore a lokolle bana ba Israele sebakeng seo ba ile ba lokollwa ka bana morena modimo ila go mantate Moshe le modimo a ka lokolla motho ga batho ba bangata ba o ka ntsha le mong fela mme eno a le mong ya fetwa topollo ka lebaka leo he ba tswa ka ga naha eo mme pele ba tswa mono le wa etsala dintho tse ngata haholo mme ba modimo o bua le bona wena moratuwa wa ka hore ba tla ho ba ntsha sebakeng seo le ho ba sireletsa le ho etsa meka le mehlolo sebakeng seo le ho bontsha ka dipontsho tse ngata haholo hore modimo o hloka hore bana ba Israele ba tswe mme re tla hopola hore ntate Faro o na se a batla hore ha ba tswa sebakeng seo hobane a neng a ba sebeletsa haholo lebitso la morena Jesu Kriste le boko haholo he wena moratuwa wa ka e motle a ratwang ke morena Jesu ka lebaka lena he ke rata hore re tlotla re bua le wena ka Jesu Paseka ya rona re nakong eo re hopolang le matsatsi ana a Paseka mme re tlo sheba hore nako ena ya Paseka ile ya qala kae mme ho fihlela na hona jwale hona re keteka tsela Paseka ya mofuta ofeng ha o ka wa sheba he ka ro bibele hona le mekete e teng eo e neng e le ya Bajuda mekete ya diterabana-kele mekete ya kotulo mekete ya Paseka so he moratuwa wa ka e motle ke rata hore letsatsi la kajeno re tla re sheba taba ena ka kotlogona morena Jesu yena ebile Paseka ya rona jwang hobane jwale rona re lokela ho kena ka hara taba ya Paseka ya ho keteka matsatsi a Paseka hantle rona re keteka eng lebitso la morena Jesu ha le boko ke kopa he re ba le bukeng ena ya Exodus re ba le Exodus chapter 12 verse number 13 e ba le ya ka mantswe ana re ke nke number 12 ere ka bosiu bo ke tla haola ka naha ya Egepeta ke o tle matsibolo kaofela a naha ya Egepeta
a batho le a diphoofolo, mme ke tla hlahisa dikahlolo hodima medimo ya Egepeta. Ke nna Jehova. Madi e tla ba letshwao la lona matlong ao le dutseng ho ona. Ke tla bona madi ke le fete, mme kotsi ha e ka ke ya eba hodima lona, ho bolela ho le bolaya. Ha ke otla naha ya Egepeta, re ke pete. Madi e tla ba letshwao la lona matlong ao le dutseng ho ona. Ke tla bona madi ke le fete, mme kotsi ha e ka ke ya eba hodima lona ho le bolaya, ha ke otla naha ya Egepeta. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwa haholo. Ke kopa hape moratuwa wa ka re epistoleng ya pele ya moapostola Paulus ho Bakorenti, kgaolo ya 5 temana ya 7 e baleha ka mantswe ana. A le ke le tlose ho lona ditomoso tsa kgale, le tle le be hlama e ntjha, ha e le moo le basa lo moswang, hobane paseka ya rona e leng Kriste e hlabetswe rona. Ha re ipete hape, tlose ho lona ditomoso tsa kgale, le tle le be hlama e ntjha, ha e le moo le basa lo moswang, hobane paseka ya rona e leng Kriste e hlabetswe rona. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Morena wa rona re a leboha ke lentswe la hao le leng bophelo, le buang le rona ka mehla yohle. Re le badile ntate ka jeno hore le ipuelele, mme re kopa o tswele pele o ipuelela ka lona ka rona, ka moo o batlang le be le fihle ho ye mong le mong ngwana wa hao ka teng, ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen and amen. Moratuwa wa ka, mona re bala diketsahalo tse pedi tse etsahetseng mona. Re tla hopola hore bana ba Israele ba tlameha ho tswa moo. Modimo o ile a bua le nyo ke tla thatafatsa pelo ya Faro, ya ba ho tla dikotlo tse ngata haholo. So mona re fihla moo ho thweng bana ba Israele ba nke potsenyana, ba nke konyana ya pele e senang sekodi, ba hlabe ba e bolaya, ba tla ba jena ma yona, mme madi a yona ba tlotse dikosineng tsa mamati a bona. Jwale mona a di fihla mona ho thweng ntate Modimo Jehova hore ke tla haola hodima bona, ke tla haola hodima naha ya Egepeta, mme ke fihlise lefu leo le tla le bolaya matsibulo ohle, e ka ba a batho ha mmoho le ya diphoofolo. Mme hobane ke tlabe ke hlahisa dikahlolo hodima medimo ya bona ba Egepeta bana, ke Jehova ya rialo. Mpane a re lona madi e tla ba letshwao ho lona matlong ao le dutseng ho ona. Madi e tla ba letshwao. Mona bontsha hore madi a ne a tlotsuwe, so lenyolo ile a lefu ane le bona madi le ne le feta, e be le fetela nka e nngwe. Mono go sena madi ne le fihla le rinya wa pele, le phoofolo ya pele, e nngwe le nngwe ya pele ne fihla e fella moo. So moratuwa wa ka, mona re sheba re bona hore letshwao la tshireletseho e ne e le madi ane a sireletsa batho bana ba Israele hore lenyolo ile ba fuliske la ba athaka. Morena Modimo a re ke tla bona madi, mme ha ke bona madi ntho ke tla etsa gore ke tla feta. I will pass over. Ke ka lebaka leo ho hlaile taba ena ke paseka, mme hore madi a Morena Modimo a re ke tla feta. So Modimo o kgona hore a fete, a re boloke. Mona ha o sheba sore ka nna ba kaofela ma Israele ohle e ne le batho ba lokileng, empa ne ka lebaka la madi, ya ba madi ana a ba lokafatsa, a ba sireletsa. So mona mo re balang teng testamenteng ena e ntjha, mona moapostola o bua ka papiso ya tomoso kapa iski e tshelwang bohobeng hore bo tlo bobile. So mona ena a bua mantswana hore le tlose tomoso ya kgale, le tlose ntho ya kgale, le tlowe motho ye motjha, le apare motho ye motjha, hobane pholoho ya rona e ho Modimo. Hore ke a tlotse hore monna eo wa hae moya o tlo o pholohe ka letsatsi mona ne mo a neng a bontsha bana ba Israele, bana ba Korente hore kereke ya Korente le dumeletse ditshila ka hare ho kereke, le dumeletse dintho tse sa lokang ka hare ho kereke. E be bua mantswe a moapostola hore a ke le tlohe motho wa kgale, a
a ke le ntse dintho tsa gale le apara dintho tse ntšha. Moratuwa wa ka re lokela re hloboe dintho tsa gale, ge di hloboa ge hlobile dintho tsa gale ge ya lokafatswa. Ke mang a re lokafatsa moratuwa wa ka? Ge lokafatswa ke Morena Jesu Kriste. Morena Jesu wa kena ka rona a re fetole. So moratuwa wa ka rona paseka ya rona ke Morena Jesu. E le gore rona a re keteke o re hule wa lopola bana ba Israele hakalo. Ke ka taba ena ya Morena Jesu. O tla gopola Bibele bontsha gore itse matsatsi a paseka ha atamela. Ya ba Morena Jesu Kriste o a tshwarwa, o iswa sefapanong, a ya a jere dibe tsa rona. Ya ba Modimo o mo tloeletse. Bibele e bontsha gore o ne alla a re Elia masabakathane. E le go bolela gore na Modimo wa ka o ntloeletseng. Bibele e bua mantsana ba a bua mantsana e re Modimo o ile a mo swela a mo fralla hanyane. Hobane a neng a lokile a sena sebe hakalo Bibele e jwalo. Yo a neng a sena sebe a mo etsa hore a be le sebe ka lebaka la dibe tsa rona tse ntsho tse ngata tse kgubedi. Ya ba yena o ya sebeng wa dijara hore re tle re buelana le Morena Modimo. Moratuwa wa ka o tla ithuta hore nalane Modimo na tsa tsamaya hantle le batho. Ya ba kae batho ba fetoela Modimo. Ya ba batho ba ne ba lokiswa ka ho hlaba fela madi a konyana, ebe ba isa ho moprista ba tla ba hlwekiswe ka ho etsa jwalo. Ya ba Morena Modimo re batho ba sa tla tshwarelwa dibe ka madi a konyana. Empa ke tla romela morao wa ka ya inotsi yo e tla re bohle ba mo utlwana ebe ha ba timele. Ha o sheba Johane chapter 3 verse 16 e bua mantsana e re hobane Modimo o ratile lefatshe hakalo ho a bileng a le romella morao wa hae a inotsi hore mang le mang ya dumelang wena a be le bophelo bo botle, a be le bophelo bo sa feleng. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Moratuwa wa ka Modimo o bua mantsana le nna le wena hore bona to ho monna o bane nna ke le Modimo ke tla lokolla. So ga letsatsi le leng ya ba mo tshwara Morena Jesu Kriste, ya ba Modimo wa mo furalla ka lebaka la dibe. Taba ena ke thuto ho nna le wena hore la ene le Modimo hakalo ba Modimo ba utlwa ho yena hobane o na sa jere dibe a jere dibe tsa rona. E le hore Modimo ha nkile dibe tsa rona, Modimo ha jarile dibe tsa rona, Modimo ha na le dibe o a re sirua o tloa pela rona. E le hore dibe tsa rona jwale di a lokafatswa, di lokafatswa ka hore re amohela Morena Jesu, re bakele dibe tsa rona, re re Morena Jesu kena ka bophelo tsa rona ebe dibe tsa rona di a tshwarelwa. Mme madi a Morena Jesu a ile a tsholwa lehlakoreng go bolelwa hore itse nako Morena Jesu Kriste a seng a ile a bua mantswe a supileng eo re a tsebang eo rona a bua hangata. Ya ba bona mantswe a ile a bua re ntate ba tshwarela bana ba tsebe seo ba se etsang. La moratuwa wa ka Modimo eo Morena Jesu Kriste yena wa rona o ile a hlajwa lehlakoreng, ya hlajwa lehlakoreng o dula ha tswa metsi a kopaneng le madi a kopaneng le metsi le madi a ba di a tswa lehlakoreng la hae. So moratuwa wa ka metsi tse lehlakoreng la Morena Jesu ke madi a bitlang a re kwaela. E le gore ha re se re amoetse Morena Jesu Kriste, Morena Modimo ha a sa bona nna, ha a sa bona kelang thulo, o bona madi a Morena Jesu a nkwaetseng ka hobane ke amoetse Morena Jesu e le Morena le mopholosi le moboloki wa bophelo ba ka. Moratuwa wa ka e motle temaneng ena testamenteng ya kgale ho twe molaedi a go tlotse madi a dikonyana, mme madi ana ka fetoa tshireletseho ho bona ba Israele. Mme lenyolo ile ba fuli ke la ba kgona ho ba ataka hobane ba tshwere mantswe a lentswe la Morena Modimo, hobane ba sireleditswe ke madi ao. So moratuwa wa ka madi a Morena Jesu a sireletsa, madi a Morena Jesu a fetola bophelo ba motho. Madi a Morena Jesu a pata motho kgatlhanong le dikolotso tsohle tsa lefatshe lena. Moratuwa wa ka e motle a ratwang ke Morena Jesu, ntho e nngwe eo re ka ra etsang lefatsheng lena ke go balehela ho Morena Jesu. E le gona jwale matsatsing ana ao re ketekang, rona re keteka ketsahalo ya hore letsatsi le le Morena Jesu Kriste dilemo tse dikete tse pedi tse fetileng o ile a ya sefapanong a jere dibe tsa rona. Itse a fihla sefapanong a jere dibe tsa rona, ya ba o fihla
ditimella hona moo moratuwa wa ka ya ba wa tsoa hape ka letsatsi la boraro e le gona hona jwale re keteka hore morena Jesu Kriste o ile a nka dibe tsa rona a ya ka tsona sefapano hantle re keteka ketsahalo eo e ileng ya etsahala hore morena Jesu o ile a shwa ka dibe tsa rona ya ba wa tsoa ntho ene so ka e etsahala morena Jesu o ile a shwa ya ba wa tsoa e le hore Jesu ya tswileng ke ena yo le morapela bibele bua mantsana re mohla Stefane a tlepiswa o ile a bua mantsana a re ke bona Jesu Kriste ya emeng letso le tona la modimo ntate Jesu yeo ya eme moratuwa wa ka o ntse le nna le wena to ho nna lona bohle ba kgatetseng e se ka modimo a ka re thusa hore ke tikelo nyene ya ho hopola ho shwa le ho tsoa ha borena wa rona Jesu Kriste e ke be bona mo re shwang ke bola ya motho wa gale re apara motho e motjha ha bana mobikeng ya epistole ya apostola Paulo suba Efese o bua mantsana re tshubua motho wa gale a apere nama e bola mona hore ho batho bana le ke la tomoso ya gale le ke le fetwe hlama e ntjha hobane lona le mahobe a Salomo swara ha re ya lomoso bana Jesu paseka ya rona o hlabetse rona go dibetsa rona di tshwarelwe moratuwa ba ka o sa hlokala hore hlabe konyana ha o sa hlokala hore hlabe go yetseu ha o sa hlokala re etse eng kapa eng empane dibetsa rona di tshwarelwa ha re ya ho morena Jesu ha re ya ho morena Jesu re itela ho yena ile morena Jesu o re tshwarela dibetsa rona tsohle moratuwa wa ka e motlera twang ke morena Jesu Kriste ntho e re ka ga yetsa maphelong ba rona ba letsatsi le letsatsi ke o hloboa motho wa gale ke o tlosa tomoso ya gale re apare motho e motjha re amoele morena Jesu ile morena le mogoloki wa rona moratuwa wa ka e motlera twang ke morena Jesu ntho eo re lokelang ho etsa ke ho batla sefatleho sa morena Jesu hore morena Jesu Kriste re hloka thuso ya hao ke yena mothusi wa rona ke yena monamoledi wa rona ke yena mosireletsi wa rona moratuwa wa ka so Jesu ke yena paseka ya rona ke Jesu e re bona jwale re keteka morena Jesu Kriste hore morena Jesu o jambe dibe tsa rona a ya ka tsona sefapano ya ba wa tsoa tau ya lokola Juda ya ba wa tsoa modimo ya phela ya ba o tsoela hore e tlebe modimo wa ba shule le ba phela ke modimo wa rona ka jeno ke modimo ya rona a ntseng a re bitsa nna le wena o re ha re tla ho rona ke tla le kwaela ka madi a morena Jesu ke rapela ka lebitso la morena Jesu a ke a o kwaela o khumetse moratuwa wa ka re ke re bitsa o modimo re hloka madi a morena Jesu bebele re madi tla ba le tshwao la ho le boloka madi tla ba le tshwao la ho le sireletsehe hore le nyolo e ka le fuliskela le otla moratuwa wa ka ba bang ka ba ile nna basha empane modimo ka hore rata modimo ka hore hlokomela hore ke tla be madi madi ao e tla fetwa wena e tla fetwa poloko bophelong ba hao ha re ya metse morena Jesu Kriste re kwaetse ka madi a morena Jesu e le go modimo ha re bona re tla ho yena o tla bona madi a morena Jesu a re kwaetse moratuwa wa ka madi ke tla ba le tshwao ho lona madi tla ba poloko ho lona moratuwa wa ka re bolokea jwalo Obana morena Jesu Kriste a boloka batho tshepa modimo moratuwa wa ka dumela morena Jesu moratuwa wa ka dintho tsohle tseo di etsang o go amohela go morena modimo nthuse ke mpe ke fetwe motho ya motjha ya ntshafetseng ge ke re rapelo ba batjha ge ke re rapelo di bitsa gona di tshwarelwe mme a di bitsa gona di tshwaretswe moratuwa wa ka re kwaelwa ka madi a morena Jesu so moratuwa wa ka re matsatsing ana a o re leng hona a paseka mokete wa rona o ru yetsang ke ona re keteka go shwa le go tswa ha morena wa rona Jesu Kriste ha re keteke eng kapa eng re keteka go hopola go morena Jesu o ile a jaga dibitsa bona ka tsona sefapano ha o ka sheba mo morena Jesu Kriste na rapela barutwa ba hae ana na rapela balateli ba hae o bua mantsana go ntate a ke rapelle bana fela ke rapela le ba tla ka polelo ya bona be ba ntumela ebe ba o dumela go tlo ba boloke so moratuwa wa ka modimo rata hore re bolokehe moratuwa wa ka modimo o hloka re sireletsehe o hloka hore re baballehe re tlale ka matla a hae o hloka hore re tlale ka kganya ya hae hobane ke modimo ha se motho hobane ke Jehova ya halalelang moratuwa wa ka dintho la di sa tsamaye hantle
a re ke re tiiselletse letsatsing lena la kajeno ge re matsatsing ana a o gopola wa o tswa le o tswa morena Jesu Kriste e ke re o gopole o bolaya motho wa gale ge ke re gopole o bolaya motho wa gale le diketso tsa hae ge ke re modimo ya matla otle a tlose a tlobolise motho wa gale re apare motho ye motjha ge tloele hlama ya gale bibele mona e bua mantsana e reng ke rata gore ke tle ke o balle yona e reng le ke le tlose ho lona ditomoso tsa gale le tle le be hlama e ntjha ha e le mo le ba sa lo moswana hobane paseka ya rona e leng Kriste e hlabetse rona morena Jesu Kriste ha o sa hlokahala hore re bolaye diphoofolo ka lebaka la dibisa rona di tshwarelwa ka morena Jesu Kriste bibele bua mantsana e re o ile a shwa hang mme a shwela bohle e le hore ka o shwa ho hae o jarile dibisa ba tla ngotla ka morao le ba so kang ba hlaha mpa no re file taba ya ho etsa qeto ya go morena Jesu ke kopa o tsamaye le nna lefatshe lena morena Jesu tsamaya le nna o mphe matla le lerato la hao ke rapela ka lebitso la morena Jesu gore morena Jesu Kriste ya halalela ha go tshulele bophelo bo botle ho ngwaneno wa hao ha go re etse hantle modimo wa rona re rapella madi e leng bophelo gore madi a wa ka tsamaye ka hodima rona madi a wa ka re sireletse hohle mo re tsamayang teng re tlale ka madi a hao ka lebitso la morena Jesu ntate ke rapella go kganya ya hao e kebe ka go rona re ke re fumane tshireletsego re ke re fumantse matla ka lebitso la morena Jesu Kriste ya labukileng modimo wa rona re thuse ho tsamaya tlasa tshireletso ya hao ho tsamaya tlasa paballeho ya hao hobane re tshepile wena ka lebitso la morena Jesu hore wena o le modimo tla re etsa hantle ka lebitso la morena Jesu Kriste moratuwa wa ka ha re ke re dumele modimo re ke re tshepe modimo re tle re bone modimo ha re apesa lerato la hae re tle re bone modimo ha re apesa kganya ya hae re tle re bone modimo ha re apesa tshireletso ya hae moratuwa wa ka e motle ratwang ke morena Jesu ha re ke re dumele modimo ya hanalelang ha re ke re dumele modimo ya sireletsang hobane re ya tseba hore ka modimo o phelang ka modimo o tletseng kganya ka modimo o tletseng lerato re tla fela re bolokehe re tla fela re sireletsehe hobane Jesu Kriste ke yena paseka ya rona madi a hae a tsholohile metsi a batswa lona hore dibitsa rona re ke di tshwarelwe bohle ba leng ho Kriste ba fetwa dibupuwa tse ntjha mme tsa kgale di a feta modimo o bua mantsana ha bua le kereke o re bona ke a o tseba ke tseba mofokolo ya hao ke tseba ona o hloka matla a kae empane ka o bolokile lentswe laka ke a tseba hobane o tshwere lentswe laka le leng bophelo bona ke butse ka pele ho wena monyako o kekeng wa kwalwa ke motho morena Jesu o butse moratuwa wa ka morena Jesu o butse penyenye hore nna le wena re tlale ka matla matjha hore nna le wena re tlale ka kganya e ntjha moratuwa wa ka re tla ke re hlule moratuwa wa ka re tla tlala ka matla hobane Jesu ke yena matla a rona hobane Jesu ke yena kganya ya rona hobane Jesu ke yena tshireletso ya rona ke molwanedi wa rona moratuwa wa ka o tla re apesa lerato la hae o tla re apesa tshireletso ya hae dumela modimo moratuwa wa ka dumela Jesu moratuwa wa ka hobane o tla o apesa lerato la hae hobane o tla o apesa kganya ya hae ha o dutse ho morena Jesu o dutse o ya tshepahalang o dutse o ya tletseng kganya yohle o dutse o ya tletseng tshireletso yohle dumela Jesu moratuwa wa ka o tlo bona ha o apesa lerato la hae o tlo bona ha o apesa kganya ya hae moratuwa wa ka ha re ke re tlale ka matla hle re ke re tlale ka o tshepa modimo dinthong tsohle re behe yena ka pele dinthong tsohle mme yena e le morena Jesu o tla re apesa ka mohau wa hae moratuwa wa ka ke itse Jesu ke yena paseka ya rona gone o ru ketekang re keteka morena Jesu Kriste hore ka letsatsi le morena Jesu Kriste dilemo tse fetileng o ile a jaga dibitsa rona ka tsona sefapanong mme re dumela taba eo mme re a tseba hore ya ba o a tsoa ka letsatsi la boraro re dumela taba eo so re a tseba hore re bana ba modimo ba kgethuweng ke yena ba tlatsitsweng ka matla ke yena mme re a tseba hore seo re se hlokang ke hore modimo o tla re etsetsa sona bebele bua mantsana e re seo re se batlang se kope ho modimo ka thapelo hobane ha se kopa ho yena ka thapelo le tla se etsetswa so moratuwa wa ka e motle
ha re ke re lebohe morena modimo hore ka madi a morena Jesu morena wa rona re ya leboha ka le madi a morena Jesu a tsolletseng bophelong ba rona a fetoileng tshireletseho a fetoileng kwahelo mme morena wa rona ya lokileng re kopa hore a pese ka ona hore madi ana e be le tshwao ka mehla ohle mo re tsamayang teng e be le tshwao la tshireletseho e be le tshwao la phunyeletso e be le ntho tsohle tse molemo ka lebitso la morena Jesu Kriste moratuwa wa ka e motle re keteka morena Jesu Kriste re tlo keteka ho bohle kaofela hore Jesu ya tsuhileng re keteka Jesu ya tsuhileng ya phelang ya re rapellang ka mefelo ya rata ho bona dintho tsohle tse ntle di re etsahalla hobane o bua mantswe hore nna ke tlile hore tsaka di bene le bophelo mme di bo bone ka ho fetisisa re tla phela hobane Jesu o na le rona re tla matlafala hobane Jesu o na le rona re tla phunyeletsa hobane Jesu o na le rona Jesu ke molwanedi wa rona Jesu ke momatlafatsi wa rona ha re dutse ho morena Jesu moratuwa wa ka re dutse ho ya kekeng a re tlohela le ka mohlala ha o le moo re dutse ho ya tletseng kganya ho ya bolokang batho bohle ya tshireletsang batho bohle ba dumetseng modimo ha re ke re dumele modimo moratuwa wa ka re tshepe modimo hobane ka yena o tla re namonela o tla re apesa diaparo tse ntjha o tla re apesa kganya e ntjha mme ka yena re tla tala ka matla re tla bona re sireletsitswe re tla bona re baballetswe re tla bona re tataisetswa ho lokeng hobane ha modimo ana le rona re fela re le ba lokileng ha ona letho leo motho a ka re etsang lona moratuwa wa ka ha o dumetse Jesu o dumetse matla o dumetse tsoa o dumetse bophelo bo sa feleng ha o dumetse Jesu moratuwa wa ka o dumetse matla a matjha ha o dumetse Jesu moratuwa wa ka o dumetse tshireletseho dumela Jesu o tlo bona ho bolokeha dumela Jesu o tlo bona ho qala ka matla matjha ha re dumele morena Jesu re tsamaye ka yena re mo dumela ka yena re mo dumela hore a re etelle pele ka mehla mme re tla fela re hlole ka mehla yohle le ka dinako tsohle ka lebaka la lebitso la morena Jesu Kriste ya lokileng moratuwa wa ka morena Jesu Kriste ya matla ohle Jesu Kriste paseka ya rona a ka itlhaisa bophelong ba hao a ka o apese kganya e ntjha a ka o apese tshireletseho e ntjha a ka o fenna molelo ha madi a morena Jesu e ke be le tshwao la tshireletseho bophelong ba rona maphelong a rona e ke be le tshwao la rona mo re tsamayang teng e ke be matla a rona mo re fokolang teng madi a fetohe e tla ba le tshwao le bolokang batho bohle le tshireletsang batho bohle moratuwa wa ka morena Jesu Kriste a o kwaele kganyeng ya hae morena Jesu Kriste a o tshollele madi a hae bophelong ba hao mme madi a o e fetohe tshireletseho dinthong tsohle tseo re di etsang e be tataiso ya rona ka mehla yohle le ka dinako tsohle ha o dumela moratuwa wa ka a kore amen hohle mo leng teng amen and amen morena Jesu Kriste a le boloke haholo baratuwa ba ka hopola hore Jesu Kriste ke yena paseka ya rona ke yena momatlafatsi wa rona moratuwa wa ka ha o soka wa maela morena Jesu le morena le mo buluki le mo phurisi wa bophelo ba hao o ile wa amohela wa lahla tsele o rata o ntlafatsa dikamano tsa hao le morena modimo ke kopa letsatsi la ka jeno go tlotla re rapela ha mmoho le wena boinehelo re tse thapela boinehelo hore modimo wa rona kena maphelong a rona re hloka wena re hloka ho tataiswa ke wena ka lebitso la morena Jesu Kriste ya lokileng ya tshepahalang ka mehla moratuwa wa ka morena Jesu o re tlohong monna lona bohle ba kgathetseng ke tla le imola le inkele joko ya ka e bobebe so moratuwa wa ka haeba o imwetse tlohong morena Jesu o tlile o tlolotse letsoho hore lopolla o re morena modimo bua mantsana o re ha letsoho la ka le le kgutsana hore ke ka le go lopolla ditsebe tsa ka di a thibana hore nka le utlwa merapelo ya lona empa di bitsa rona di entse le gapo di bitse o di tlhapulwa fela ka o amoela morena Jesu bebele bua mantsana e re hobane motho o lokiswa fela ka o dumela ho morena Jesu Kriste le ka o bolela ka molomo ha hore Jesu Kriste ke morena le o dumela pelong ya hae hore morena modimo mo tsusitse bafu so moratuwa wa ka haeba hore la dithulo ke rata o amoela morena Jesu e le morena le mophulisi wa ka e le morena le mo lopuli wa bophelo ba ka ke kopa re etse thapelo ena ha mmoho o ntsha le morao ka mantswe yana mme ke kopa hore morena Jesu Kriste kena ka hare pelo ya ka
ke a o amohela letsatsi la kajeno hore o be morena le moboloki wa bophelo baka. Kajeno ke bakela dibetsa ka tsohle tseo ke di entseng ho tloha ke hlahile ho fihlela kajeno. Ntate ke kopa o ntshwarele tsona, ke kopa ka lebitso la morena Jesu ntate o hlakole lebitso la ka bukeng ya lefu, o le ngole bukeng ya bophelo ka lebitso la morena Jesu Kriste. Morena wa ka ya lokileng ya tshepahalang, ke kopa o nhlatswe o nhlakudisise o nlokafatse ka kganya ya hao ka lebaka la lebitso la morena Jesu. Ntate wa ka ya lokileng, kajeno ke bolela ka molomo wa ka hore Jesu Kriste ke morena. Ke dumela pelong ya ka hore morena Modimo mo tsositse bafung ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen and amen. Morena Jesu Kriste ke rona bana ba hao re inetse wena re batla ho lokafatswa ke wena, re kopa ho sireletswa ke wena, mme re kopa re etelle pele ka dinthong tsohle tseo re di etsang ka lebitso la morena Jesu Kriste ya lokile ya tshepahalang ka mehla yohle. Ntate ikwetlise bophelong ba rona ka mohau wa hao le ka kganya ya hao ka lebaka la lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste. Amen and amen. Moratuwa wa ka o entse qeto e ntle letsatsi la kajeno ho amohela morena Jesu e le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao. Mme ke kopa ka lebitso la morena Jesu moratuwa wa ka o batle kereke e ntle mo e nepahetseng ye buang e fang kgedi ya pako le tshwarelo ya dibepe la hao mo phelang teng, ye sa o tshepiseng letho le tshwarehang, ye bolelang e fang kgedi ya tlhweko le kgalalelo hore monna o lokela a halalele a hlweke, mosadi a hlweke, motho e motjha a hlweke. Re tsamaye pela Modimo sa o tshepise letho le tshwarehang, yo tshepisa hore ke Jesu fela ya bolokang le ho fetola bophelo ba motho. Moratuwa wa ka haeba o sa kgone eba o haufinyana le ho fihla mona matamong ha Thetsane, ke kopa ho memela tshebeletsong ya rona mona mo re sebeletsang teng le ntate wa ka ntate moruti Dr. Jakane. Moratuwa wa ka tshebeletsong ya The Great Tabernacle The Full Gospel Church of God ha Thetsane, tshebeletso e etelletsweng pele ke ntate wa ka ntate moruti Dr. Jakane. Tshebeletso tsa rona di eme tjena, re na le tshebeletso ya Laboraro e qalang ka hore ya botshelela ho isa horeng ya bosupa, ebe re ba le tshebeletso hape ya Sontaha e qalang horeng ya 10 horeng ya boroba menwele mmedi a fitiya 8:30 wena moratuwa wa ka ho ya 12 o'clock re na le ditshebeletso mo. Mme moratuwa wa ka ke kopa ho memela hore o tlo ba karolo ya tshebeletso e nngwe ya ditshebeletso tsena tsa rona. Morena Jesu o etse hantle. Moratuwa wa ka letsatsing la kajeno ba o moetse morena Jesu kgethile ho amohela lo kapa ho ntjhafatsa dikamana tsa le morena Jesu Kriste. Ke kopa o kene Facebook mo hona jwale o search Telang Thulo, o search Telang Thulo ta bona ka logo ya The Kingdom Academy, e logo ya sekolo mo, mme o nketsetse molaetsa hore Ntate Thulo letsatsing la kajeno ke amoetse morena Jesu e le morena le mopholosi wa ka. What's next? Morena Jesu a hlononofatse haholo ke a o sireletse, o entse qeto e ntle ya bohlokwa ya ho amela morena Jesu Kriste e le morena le moboloki le mopholosi wa bophelo ba hao. Mme ke kopa hohle mo re leng teng moratuwa wa ka re amele hlononofatso letsatsing la kajeno. Morena Jesu a letse hantle ke qetelong letsatsi la kajeno, mme ke kopa re amele hlononofatso. Mme ke kopa hohle mo leng teng o phamise matsoho a hao re amele hlononofatso ena. Morena Jesu Kriste Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalelang, o re hlonolofatse mme o re boloke, o re kgantse sefahleho sa hae mme o re hauhele, re deletse sefahleho sa hae ho rona mme o re fe kgotso. Mohau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo ntate, kopano matshidiso le moya o halalelang di boloke mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen and amen. Moratuwa wa ka morena Jesu Kriste a o boloke haholo, a o sireletse. Hopola hle hore gona paseka ya rona ke morena Jesu Kriste ya ileng a shwa ya ba wa tsoa. Hopola hore gona re keteka paseka, re keteka kgopolo ya ketsahalo, ha re keteke letsatsi ha kalo empa re keteka ketsahalo ya hore morena Jesu Kriste dilemo tse mmalwa tse fetileng o ile a tla lefatsheng ya ba wa shwa o jara dibetsa rona o ya ka tsona sefapano, mme ya ba wa tsoa ka letsatsi la boraro. Re keteka taba yo morena Jesu a o etsa hantle a o hlokomela o boloke. Hopola hle morena Jesu ke yena paseka ya rona, ke konyana e hlabetsweng rona hore re be le polokeho. Madi a morena Jesu Kriste moratuwa wa ka ha e kebe le tshwao bophelong ba hao le phelong ba lelapa la hao, tikoloho ya hao e tlale ka mehauhelo ya morena Jesu ka mehla, tshireletso ya hao ya hae e be le wena ka dinako tsohle. Ha o dumela morena Jesu Kriste re amen and amen. Bolokwa ke morena Jesu, sireletswe ke yena moratuwa wa ka.